Археологон куыстытӕ Нузалы аргъуаны алфамблай цӕуынц Уӕрӕсейы культурӕйы министрады барвӕндӕй. Уый тыххӕй гом фыстӕг равӕрдтой Уӕрӕсейы наукӕты академиимӕ баныхас кӕнгӕйӕ. Куыстытӕ цӕуынц нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы профилон къамисы цӕстдардимӕ. Археологон иртасӕн куыст куыд цӕуы, уый федта нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан. Ныхас кодта бынӕттон цӕрджытимӕ. Уыдон фӕдызӕрдыг сты, археологон куыстытӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕуынц ӕви нӕ, ууыл. Цуциты Аслан зӕрдӕ бавӕрдта, алцыдӕр закъон ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хынцгӕйӕ кӕй кӕнынц, уымӕй. Цы наукон куыст цӕуы ӕртӕккӕ мӕнӕ ам Нузалы, уыцы куыст хъуамӕ кӕронмӕ скӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ цы стӕджытӕ скъахтой археологтӕ, уыцы стӕджытӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ сывӕрой, сӕ куыст куы фӕуой, уӕд фӕстӕмӕ сӕ сывӕрой ӕмӕ ирон ӕгъдау куыд амоны, афтӕ сын дыууӕ кӕрдзын уый фӕстӕ скӕндзыстӕм, ныххӕлар сын кӕндзыстӕм ӕмӕ гыццыл исты цыртдзӕвӕн рӕсугъд сывӕрдзыстӕм ам уыцы уӕлмӕрдты сӕрмӕ. Ӕмӕ йыл фыст уыдзӕни, чи дзы ныгӕд ис, кӕцы ӕнусмӕ хауынц уыцы уӕлмӕрдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст уыдзӕн, мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ куы уой, уӕд ӕрӕмбырд уӕвын, мӕнӕ цӕлхӕмбырд скӕнын, круглый стол кӕй фӕзӕгъынц, ӕмӕ баныхас кӕнын цыдӕр уагӕвӕрдыл. Ӕвӕццӕгӕн саразын хъӕуы, ӕз ма уыцы хъуыддагыл дӕр хъуыды кодтон, саразын нӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕнадон совет. Мӕнӕ ацы кӕстӕрты дӕр ом куыд уой, ӕмӕ иу уыдон дӕр сӕ цӕст куыд дарой уыцы хъуыддӕгтӕм, сӕ ныхас-иу куыд зӕгъой, цӕмӕй уыцы зондахаст дӕр, уыцы хъуыды дӕр нымад уа. Ӕмӕ йой, мӕнмӕ гӕсгӕ, раст уыдзӕн дарддӕр. Алцыдӕр ныхасӕй цӕуы, алцыдӕр ӕрбад, ӕрныхас кӕ, бафидау ӕмӕ хёрдыгӕй рацӕуы. Рагон дзауматӕ агурынц археологтӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ куы фӕуой, уӕд цы рагон дзауматӕ ссарой, уыдон бахӕсдзысты Национ музейы экспонатты хыгъдмӕ. Мы их складываем в коробки отдельно, аккуратно. Отдаем на обработку специалистам, антропологам, которые также аккуратно исследуют их, узнают пол, возраст погребенного, его прижизненные болезни, которые можно определить по костям. Отбираются из этих костей образцы на ДНК-анализ. Потом, после этого, они также запаковываются аккуратно в эти же коробки и возвращаются сюда. И потом, и потом здесь они будут перезахоронены. Как представители культуры из Владикавказа нам сразу сообщили, что в данном случае нужно особенно внимательно отнестись к этому вопросу.